IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama mapasarunwan iti Otop on Wheels when One Town One project iti Department of Trade and Industry. Según kan Miss Amelia Galvez, Provincial Director iti Department of Trade and Industry wenno DTI, balay giti na isayangkat a proyekto no sa dinno binitbit dara iti agtuduma a produkto dito probinsya iti kabangibang a lugara. Maragsakan ni Galvez, gaputo adora iti nakisarsarita karagiti MSMEs wenno micro small medium enterprises may panggap iti panagangkat karagiti produkto da. Nakadanon iti Otop on Wheels iti Vigan City kan Tagudin na iti probinsya ti Ilocos Sur kasapay iti probinsya ti La Union na. Kunami kat iti on wheels meaning ipantayuman nga i-roll dagitoy products nga adda ditoy Otop hubs tayo ito Ilocos Norte kasi we have two Otop hubs in Ilocos Norte, the Otop hub in Lawag Airport and also in Pagudpud. So kunami tapno itikas takot makita dagiti customers tayo, particularly institutional buyers in other provinces. So this is the first leg, Luzon, Region 1 leg kuna tayo anya. So binisita tayo dagiti kagbangibang tayo nga probinsya ta ipakita tayo dagiti existing nga produkto ti Ilocos Norte ta barbareng nga maalada nga ilakumot kadagiti stores da like the pasalubong centers, groceries and supermarkets, restaurants and hotels. Kat gusto di ko na nagbaylaygi kami kasi ado dagiti nakakita kat ado dagiti naki-negotiate kadagiti MSMEs tayo with their products kat nga i-carry da kadagiti establishments da. Wow. Mga mano nga MSME sisimuro kaya binagkat tayo. So we have ti imay laeng nga physical nga nakikuyog kada kami nga MSMEs ket mga 10. Pero the total of MSME products nga kinerimi ket 25. Wow. So 25 food and non-food products daytoy. Kabayatan na umabot iti 25 a food ken non-food items iti insursur ti grupo a kinuyog ti 10 a babasit a negosyante ditoy probinsya. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.